ሰላም ጤና ይስጥልኝ የቪዥን ቲዩቶር ቻናል ቤተሰቦች እንደምን አላችሁ? እኔ በጣም ደህና ነኝ። አይ ሆፕ ሁላችሁም በየሰጠን ባለነው ትምህርታዊ ገለጻዎች ላይ ደስተኛ እንደሆናችሁ ተስፋ እናደርጋለን። ማስተያየትም ጥቆማም ካላችሁ ኮመንት ላይ ልጽፉልን ትችላላችሁ ወይም ደግሞ በኢሜል አድረሳችን ልትልኩልን ትችላላችሁ። በዚህኛው ኢሜል አድረሳችን ብትልኩልን ይደርሰናል። እኛም አፋጣኝ ምላሽ ለመስጠት እንሞክራለን። የተቻለንን ያህል ለማድረግ እንሞክራለን። ቢኮዝ ሁላችንም እዚህ ጋር ተረዳድተን የፈለግነውን እውቀት ለማግኘት ነው እና የተገናኘነው። as much as possible የቻልነውን በኩል በእኛ በኩል ለማድረግ እንጥራለን። ዛሬ የምንማማረው በቀደም ከጀመርነው ክላስ ላይ ሁለተኛውን ክላሳችንን ይሆናል ማለት ነው። በቀደም ስራ ለመስራት የሚያስፈልጉ 3 ነገሮች ብለን አውርተን ነበረ። የመጀመሪያው ነገር ስራ ለመስራት ፎርስ አፕላይ መደረግ አለበት ብለናል። ሁለተኛ ነገር አፕላይ በተደረገው ፎርስ አማካኝነት ዲስፕሌስመንት ሊኖር ያስፈልጋል ብለናል። ሶስተኛ ነገር ፎርስ እና ዲስፕሌስመንት ፓራላል መሆን አለባቸው ብለናል ማለት ነው። ይሄንን አንደር ኮንሲደሬሽን ውስጥ በማስገባት ስፔሻሊ የወርክ ደንን ዴፊኒሽን አውጥተናል ማለት ነው። ወርክ ደን ማለት it is the dot product of the two vector quantities which are force and displacement ብለን ነበር ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሶስቱን ቤዚክ ክራይቴሪያዎች አንስተን ተነጋግረንበታል። ዛሬ ደግሞ ከሱ የምንቀጥለው የተለያዩ አይነት ሲናሪዎችን በማንሳት እንነጋገርበታለን ወዳልነው ነገር ይሆናል ማለት ነው። ሶ ቤዚካሊ ስራ ለመስራት ምን ያስፈልጋል? አሳጥረን ያህል ለመጻፍ ስራ ለመስራት ፎርስ ያስፈልጋል። ሌላስ ዲስፕሌስመንት ያስፈልጋል። ዲስፕሌስመንት ሊኖር ያስፈልጋል። ሌላ ደግሞ ፎርስ እና ዲስፕሌስመንት ምን መሆን አለባቸው? they need to be parallel this is it so ይሄንን አንደር ኮንሲደሬሽን ውስጥ አስገቡ ማለት ነው። ይሄን ኮንሰፕት አንደር ኮንሲደሬሽን ውስጥ ካስገባችሁ በደንብ ወርክ ደን የሚለውን ኮንሰፕት በፊዚክስ ተረድታችሁታል ብዬ አስባለሁ ማለት ነው። ሶ ይሄኛውን ኤግዛምፕል እንኳን አይ ቲንክ ከዚህ በፊት በነበረውን ክላሳችን ላይ አንስተነዋል። አንድ ሳጥን ብዬ አስቤ አንስተነው ነበረ። ምንድነው ቤዚካሊ ስራ ለመስራት ሁለት ኮምፖነንቶች ምን መሆን አለባቸው ብለናል? ዲስፕሌስመንት እና ፎርስ they have to be parallel መሆን አለባቸው ብለናል። ሶ ይሄንን ሲናሪዮ ራሱ አመጣው በኤግዛምፕል እዚህ ጋር ተቀምጧል። እኔ ቀደም ብዬ ስላስረዷችሁ ይሄንን በመጀመሪያው ቪዲዮአችን ላይ ይሄንን ሀሳብ አንስተን ተነጋግረንበት ነበር። ሶ ይሄ ፎርስ ሴንሲቲቭ ቬክተር በሆነ አንግል ከሆሪዞንታል ዲቬት አድርጎ ነው ያለው። ስለዚህ ሁለት አይነት ኮምፖነንቶች አሉት ይሄ ፎርስ ቨርቲካል ኮምፖነንት እና ሆሪዞንታል ኮምፖነንት አለው ማለት ነው። ቨርቲካል ኮምፖነንቱ ዲስፕሌስመንቱ ወደዚህ ስለሆነ ቨርቲካል ኮምፖነንቱ ስራ አይሰራም ብለናል። ቢኮዝ ቨርቲካል ኮምፖነንቱ እና ዲስፕሌስመንት ፐርፔንዲኩላር ይሆናሉ፣ ስራ አይሰራም። ስራ የሚሰራው ብቸኛው ኮምፖነንቱ ሆሪዞንታል ኮምፖነንቱ ነው ብለን ነበረ። ስለዚህ ሆሪዞንታል ኮምፖነንቱ ደግሞ ኤፍ ኮስ ቴታ ነው። ኤፍ ኮስ ቴታ ሲባዛ በኤክስ ወይም በዲስፕሌስመንት ሲሆን ምን ይኖረናል ማለት ነው? ወርክ ደን ይኖረናል ማለት ነው። ወርክ ደን ይኖረናል። Okay, so the vertical component of the force does not cause the block to move to the right. See? So ምንድነው ለማለት የተፈለገው እዚህ ጋር vertical component the vertical component of the force does not cause the block to move the right. So it means the vertical component of the force will not do any kind of work. The energy imported to the box is evident by its motion to the right. Therefore, only what the horizontal component of the force actually creates energy or work. አሁን ያልነውን ማለት ነው ስናወራ። Okay, let's see this scenario. ይሄ ሶስተኛውን ሲናሪዮ እንመልከት እስቲ። ኦኬ ሶስተኛው ሲናሪዮ በምንመለከትበት ሰዓት ይሄኛው ወርክ ደን ማለት በሁለተኛው ሲናሪዮ ላይ ምንድነው የሚሆነው? ፎርስ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ነው። ኢት ኢዝ ኢዚ የስ። ሶስተኛው ግን ኮምፖነንት በምንመለከትበት ሰዓት ላይ ሶስተኛውን ዲያግራም በምንመለከትበት ሰዓት ሶስተኛው ማለት ይሄኛው ነው። ዲያግራም በምንመለከትበት ሰዓት ላይ ግን what we have seen is the force and and displacement ፎርስ እና ዲስፕሌስመንት ምንድን ናቸው? they are
what? Opposite to each other. Opposite, okay? They are opposite. What does it mean, the word opposite? What does it mean, the word opposite? Okay? They are opposite ናቸው ማለት በመካከላቸው ያለው ዲግሪ ስንት ነው ማለት ነው? 180 ዲግሪ ነው ማለት ነው። 180 ዲግሪ። ሶ 180 ዲግሪ ማለት ኮዛይን ኦፍ ወርክ ደን ያው ዶት ፕሮዳክት ስለሆነ በኮዝ ነው የሚገለጸው። ኮዛይን ኦፍ 180 ዲግሪ ስንት ነው? ኔጌቲቭ 1 ነው። ኔጌቲቭ 1 ስለሆነ ስራ ተሰራ የሚባለው ወርክ ደን ማለት ማይነስ ፎርስ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ይሆናል ማለት ነው። ያ ማለት ዲስፕሌስመንቱ ወደዚህ ነው። ሲ the displacement is supposed to be in this direction. The displacement is supposed to be in this direction, but the force is applied on this direction. So that means this force is what? ይሄ ፎርስ ምን እያደረገ ነው ማለት ነው? This force is what? This force is opposing. It is opposing. It is motion. That means that as a result, this force is taken as opposite force. It is opposite ወይም ምን እንለዋለን? ይሄ ተቃዋሚ ማለት ነው። ተቃዋሚ ላይክ እንደ ፍሪክሽናል ፎርስ ማለት ነው። ፍሪክሽናል ፎርስ ሶ ፍሪክሽናል ፎርስ የሚሰራው ስራ ምንድን ነው? ኢት ኢዝ ኔጌቲቭ ፎርስ ነው ማለት ነው። ኔጌቲቭ ወርክ ደን ነው የሚሰራው ቢኮዝ አፕላይ ከሚደረገበት ተቃራኒ ስለሆነ ኦልዌይስ ኦፖዝ እያደረገ ስለሆነ የዚህ ወርክ ደን ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው? ማይነስ ኤፍ ታይምስ ኤክስ ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ የዚህ ወርክ ደን ማለት የሁለተኛውን ዴፊኒሽን ሁሉንም የጻፍኳቸው ልምጣ አክቹዋሊ ኢት ኢዝ ሶ ኢምፖርታንት ኤፍ ታይምስ ኤክስ ነው ቢኮዝ ዜ አር ኢን ዘ ሴም ዳይሬክሽን በማካከላቸው ያለው ዲግሪ ስንት ነው? 0 ዲግሪ ነው። ኮዛይን ኦፍ 0 ዲግሪ ነው። በዚህ 180 ዲግሪ ነው በማካከላቸው ያለው። ይሄኛውን ደግሞ ስናስቀምጥ ወርክ ደን ማለት የሚሰራው ሆሪዞንታል ኮምፖነንት ኦፍ ፎርስ ስለሆነ ኤፍ ኮስ ቴታ ነው ሆሪዞንታል ኮምፖነንቱ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ይሆናል ማለት ነው። ዋት አባውት ዲስ ዋን? ዘ ወርክ ደን ኢዝ ኤፍ ታይምስ ኤክስ ታይምስ ኮዛይን ኦፍ በማካከላቸው ያለው ዲግሪ ስንት ነው? በፎርስ እና በዲስፕሌስመንት መሃል 90 ዲግሪ ነው። ኮዛይን ኦፍ 90 ዲግሪ ስንት ነው? 0 ነው። ስለዚህ ወርክ ደን ኢዝ 0። ሶ ኖ ወርክ ኢዝ ደን ኢን ዲስ ሲናሪዮ። ኦኬ አስተያየት ጥያቄ ካላችሁ እዚህ ላይ የጻፋችሁልኝ ብትመጡ በጣም ደስ ይለኛል። ይሄኛው ነገር ሞር ኤክስፕሌን ቢደረግልን ብትሉኝ አይ ዊል ኤክስፕሌን ፎር ዩ። ችግር የለውም ኤክስፕሌን ማድረግ እንችላለን። ኦኬ ዛሬ ደግሞ ሁለተኛው ክላሳችን ወይም በዛሬ ዲስከስ እናደርግበታለን ብለን ተነጋግረን የመጣ ነው ደግሞ ቤዚካሊ ስለ ወርክ ኢነርጂ ኤንድ ቴረም ነበረ። ሶ ወርክ ኤንድ ኢነርጂ ቴረም አፕ ቱ ዚስ ፖይንት ዊ ሃቭ ለርንድ ካይነማቲክስ ኒውተንስ ሎ። የስ ራይት ዊ ሃቭ ለርን አባውት ካይነማቲክስ ራይት። ስለ ኒውተንስ ሎ እንኳን ቪዲዮ አልሰራሁላችሁም። ኔክስት ትኩረት የማደርገው ወደዛ ይሆናል። ካይነማቲክስን ግን በደንብ ጥያቄ ሙላ ሰርተንበታል አንድ ክላስ ለብቻው። ስለዚህ ኬኔማቲክስን እዛ ላይ በደንብ ማግኘት ትችላላችሁ ሀሳቡን። ኒውተንስ ሎን አልሰራሁላችሁም እስካሁን ድረስ ቱቶሪያል ቪዲዮ። ኒውተንስ ሎ ላይ ቱቶሪያል ቪዲዮዎች አዘጋጅላችኋለሁ በሚቀጥሉት ክላሶቻችን ላይ። ሶ ሌትስ ሲ ዋት ሃፕንስ ዌን ዊ አፕላይ ቦዝ ቱ አወር ፎርሙላ ኦፍ ወርክ ደን። ኦኬ ሌትስ ሲ ኦኬ እዚህ ጋር ሶሪ እዚችኛው ጋር አይ ኒድ one additional okay let's see ወርክ ደን ማለት ምን ማለት ነው? ፎርስ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ነው። ኦኬ ፎርስ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ታይምስ ኮዛይን ኦፍ ቴታ ነው። ኦኬ ሌትስ ኮንሲደር ዛት ዘ ፎርስ ኤንድ ዲስፕሌስመንት አር ናው ፓራላል ዊዝ ኢች አዘር። ኦኬ ፎርስ ማለት ምን ማለት ነው? ፎርስ ማለት we are talking about the net force because we are discussing about net work done. So force ማለት mass times acceleration times
ዲስፕሌስመንት ይሆናል። ፎርስ ማለት ማስ ታይምስ አክስለሬሽን ስለሆነ ማስ ታይምስ አክስለሬሽን ታይምስ ዲስፕሌስመንት ማክስ ብላችሁ መያዝ ትችላላችሁ ማለት ነው። ያው ማክስ ሲባል ማክሲመም ለማለት ሳይሆን እዚህ ጋር ማስ ታይምስ አክስለሬሽን ታይምስ ዲስፕሌስመንት እንደሆነ እንድትወስዱት ነው። ማስ ታይምስ አክስለሬሽን የኔት ፎርስ ፎርሙላ ነው አኮርዲንግ ቱ ኒውተን ሰከንድ ሎ። ለዛ ነው ስለ ኒውቶን ያለው ታውቃላችሁ ብሎ እዚሁ ቱቶሪያል ሃንዳውቱ ላይ ያለው ማለት ነው። ስለዚህ ማስ ታይምስ የሆነና ማስ ታይምስ ፍሮም አክስለሬሽን ፍሮም ኬኔማቲክስ ላይ በደንብ አድርገን ዲፋይን አድርገነዋል አክስለሬሽን። ሶ ዊ አር supposed to know that acceleration in the case of uniformly accelerated motion can be defined as the final velocity, the square of the final velocity minus the square of the initial velocity divided by okay, divided by 2 times of what? 2 times of the displacement. ይሄ ነው አይደለ ዴፊኒሽኑ in terms of uniformly accelerated motion. For uniformly accelerated motion definition ይሄ ነው የአክስለሬሽን። So now we supposed that it is uniformly accelerated. The acceleration is constant throughout its motion, okay, even though the velocity is increasing. So mass times v square minus u square divided by 2 times of x times x. Now this x is cancelled by this x, so work done equals to, this means the net work done equals to mass times v square minus u square divided by 2. So this tells us that half of mass times v square minus half of mass times u square, right? Okay, this is, we have to know that from the definition of kinetic energy is defined as 1 over 2 mass times velocity squared. So from this definition it is the final velocity, so it is kinetic energy final, minus from this definition it is kinetic energy initial, so it becomes final kinetic energy minus initial kinetic energy. In that case it is change in kinetic energy. So for uniformly accelerated motion cases we can define that work done is defined as the change in kinetic energy. Okay, so this is one brief explanatory for work. Okay, work what? Energy theorem. Okay, for the work energy theorem. Okay, for the work energy theorem, this could be one brief explanatory case. So we have defined it correctly, right? Okay, so for the work kinetic energy theorem, we come up with this definition. Okay, the work energy theorem, and so what we really have is called the work energy theorem. It basically means that if we impart work to an object, it will undergo a change in speed, thus a change in kinetic energy. Since both work and kinetic energy are expressed in joule, they are equivalent terms. Okay, so the net work done on the object equals to the change in kinetic energy of the object. አሁን ዲፋይን ባደረግነው ሀሳብ መሰረት ማለት ነው። Okay, so let's we do examples on this scenario and we will finish today's class. Okay, work energy theorem እና በደንብ የዛሬውን ክላስ እንጨርሳለን። So we know that work done is defined as force times displacement times cosine of theta. This is the magnitude, only the magnitude of the force and displacement. So let's we see that
A 70 kilogram base runner begins to slide into, okay, let me insert, sorry, one moment, let me insert one slide here, okay. Let's redo the question again. A 70 kilogram base runner begins to slide into a second base when moving at a speed of 4 meters per second. The coefficient of kinetic friction between his clothes and the earth is 0.7. He slide into his speed in 0 just as he reached the base. So how much energy is lost due to friction acting on the runner? Okay, acting on the runner. Okay, so let's put out the given requirements. We have given that the mass of the mass of the person, which is 70 kilogram. So from the mass of the object, from the mass of the person, we could determine that the weight of the person. So weight of the person is mass times gravity. So it's about 700 Newton. 700 Newton is the weight of the object or the weight of the person. This weight is also called the normal force, okay? Normal force. So let we define the frictional force. Frictional force is equal to coefficient of kinetic friction or coefficient of friction times the normal force. So the coefficient of friction is 0.7. So 0.7 times 700, sorry, 700. So it becomes about 490 Newton is the frictional force applied on this object. Okay, we have found that about 480 or 490. Okay, no issue, because here we take the gravitational force as 9.8, the gravitational acceleration as 9.8, but I took the gravitational acceleration as 10. Okay, okay, no issue, we can follow like in this way. Okay, 480, no issue. Okay, then so we have determined that the frictional force first. We have determined the frictional force. Then how much energy is lost due to the friction along acting on the runner. So he slides, then his speed becomes 0. That means the work done becomes the changing kinetic energy. The final kinetic energy is 0 because his speed becomes 0. Minus 1 over 2 mv square. Okay, mv square. V is initial speed. The initial speed is 4 meters per second. So the work done becomes how much it is. The work done is minus half of mass of the person is 70 kilogram times V square 16. So 16 divided by 2 is 8. 8 times 17 is 560 joule. 560 joule, but note that it is negative because here 0 minus half of that one, so it's negative. So work done ስንት ይሆናል? ኔጌቲቭ 560 ጁል ይሆናል ማለት ነው። ሶ ይሄ work done, it is done by the frictional force actually. So the work is done by the frictional force. So ኔጌቲቭ ይሄ ደግሞ ስናስቀምጠው work done by the friction equals to minus of this one times እዚህ ጋር ማይነስ አለ ባይ ዘ ወይ ማይነስ አለ። ሶ ማይነሱ በማይነሱ ካንስል ይደረጋል። work done by the friction force of the friction አለን ታይምስ ኤክስ አለ ኮዝ ኦፍ 180 ዲግሪ ሲሆን ማይነስ ስላለ ነው። እዚች ጋችም ኮዝ አይነት ማይነስ ስለሆነች እሷ ትጣፋለች። ዴርፎር ዊ ሃቭ ኤክስ ኢኳልስ ቱ 560 ሲካፈል ለ480.2 ይሆናል። ምን ያህል ዲስታንስ ተጉዟል? 1.17 ሜትር አካባቢ ያህል ይጓዛል ማለት ነው። 1.17 ያህል ሜትር ያህል ተጉዞ እዛ ቦታ ላይ ይደርሳል ማለት ነው። እዛ ቦታ ላይ ይደርሳል። ኦኬ ሁለተኛውን ጥያቄያችን እንስራ። ኦኬ ሁለተኛው እዚህ ጋር አይ ቲንክ ሁለተኛ ጥያቄ ያለው how far does he slide? Okay, it is 1.17 meter. How much energy is lost due to friction acting on the runner? About minus 560 joule. About 560 joule is lost. 560 joule is lost. Okay, okay. What else left? Let's we do the second question. Okay. 5-gram bullet moving at 600 meters per second penetrate a tree trunk to a depth of 4 centimeters. So it moves a displacement of 4 centimeters, and its final speed becomes 0 because
የዛፍ ግንድ ውስጥ ነው ገባ የሚለው ጥይቱ። ስለዚህ የዛፍ ግንድ ውስጥ ሲገባ ጥይቱ ሄዶ ይገባል፣ ሲገባ ይቆማል አይደለ? ሶ ፋይናል ስፒዱ ምንድነው? 0 ነው። ሶ ኢኒሻል ስፒዱ ስንት ነው? 600 ሜትር ፐር ሰከንድ። የቡሌቱ ግራም ስንት ነው? 5 ግራም። ሶ ወርክ ደን ማወቅ ተቻለ ማለት ነው። ሶ ሲንስ ኢት ኢዝ ቼንጂንግ ካይኔቲክ ኢነርጂ ሶ ሃፍ ኦፍ ፋይናሉ ስንት ነው? 0 ስለሆነ ሃፍ ኦፍ ኤም ዩ ስኩዌር ዩ ማለት ኢኒሻል ለማለት ፈልጌ ነው። ማይነስ አለው እዚህ ጋር። ሶ ምን ይሆናል ማለት ነው? ኢትስ አባውት ማይነስ ሃፍ ኦፍ ማሱ 5 ግራም ነው የሚለው 5 ግራም ማለት 0.005 ኪሎ ግራም ነው። እዚህ ጋር ተቀምጧል። ታይምስ ስፒዱ 600 ነው። 600ን ስኩዌር ታደርጉታላችሁ። ፋይናሊ ወርክ ደን ባይ ፍሪክሽን ማይነስ 900 ጁል አካባቢ ይመጣል ማለት ነው። ሶ አቬሬጅ ፍሪክሽናል ፎርሱን ፈልጉ ነው የሚለው። ስለዚህ ወርክ ደን ባይ ፍሪክሽን ይሄ ከታወቀ አቬሬጅ ፍሪክሽናል ፎርሱ ማለት ማይነስ ፍሪክሽናል ፎርስ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ለማለት ነው በአጭሩ። ማይነሷ በኮዝ 180 ዲግሪ አማካኝነት የምትመጣ ናት። ስለዚህ ማይነስ በማይነስ ይጣፋል። ሶ ዲስፕሌስመንት ማለት ፎርስ ማለት ምን ይሆናል? ፍሪክሽናል ፎርስ ማለት ወርክ ደን ሲካፈል ለዲስፕሌስመንት እናደርገዋለን። ወርክ ደኑ ማይነስ 900 ጁል ነበር፣ 900 ጁል ይሆናል። ቢኮዝ ማይነሷ በ180 ዲግሪ በኮዝ 180 ዲግሪ ካንስል አውት ስለምትደረግ ነው። ሲካፈል ኤክስ ስንት ነው? 4 ሴንቲሜትር 0.04 ሜትር 0.04 ሜትር እናካፍለዋለን። ካካፈልነው በኋላ ዊ ፋይንድ ዳት ፍሪክሽናል ፎርስ ኢዝ ቱ ቢ ይሄን ያህል ይሆናል ማለት ነው። 22500 ኒውተን ይሆናል። ኦኬ ሶስተኛ assuming that the frictional force is constant, determine how much time elapses when the moment bullet enters the tree and the moment it stops traveling. So frictional force as a net force ቢወሰድ mass times acceleration ማለት ነው። So the acceleration is this one. So acceleration ይሄ ካለን ኢኒሺያሉ ስንት ነው? It's about 600 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው ኢኒሺያሉ። ሶ ፋይናሉ ስንት ነው? 0 ነው። ሶ ፋይናሉ 0 ነው። ሶ አክስለሬሽኑ አለኝ። ስለዚህ ታይሙ ስንት ወሰደ ማለት ነው? ታይም ኢኳልስ ቱ 1.13 ታይምስ 10 ፓወር ኦፍ ማይነስ 4 ሰከንድ ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ጀስት ሲምፕል ማቴማቲካል ካልኩሌሽን ስለሆነ ነው ፈጠን እያልኩኝ ያለፍኩት ማለት ነው። ይሄ በጣም ቀላል ከሚባሉት ኤግዛምፕሎች መካከል ነው የሚመደበው። አይ ቲንክ ሁላችሁም ትረዱታላችሁ ብዬ አስባለሁ። ሀሳቡ ግልጽ ካልሆነላችሁ አይ ዊል ዱ ፎር አዘር ታይም ኦኬ፣ ችግር የለውም። ደግሜ መስራት ይችላሉ ይሄንን ነገር ማለት ነው። ኦኬ ክላስ ለዛሬ አዘጋጅተን ወደ እናንተ ያቀረብነው ወርክ ኢነርጂ ቴሪየምን ነበረ። ቤዚካሊ ወርክ ኢነርጂ ቴሪየም ማለት ኔትወርክ ደን ኢኳልስ ቱ ዘ ቼንጂንግ ካይኔቲክ ኢነርጂ በሚለው በዛ ሀሳቡን አንስተን ወደ ከእናንተ ጋር 2 ጥያቄዎች ሰርተንበታል። ለዛሬ ያዘጋጀነው ይሄ ነበር። በቀጣይ ክላስ ላይ እስከምንገናኝ ድረስ ለቻናሉ አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ የቻናሉ ቤተሰብ ሁኑ። አዲስ ያልሆናችሁ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ የቻናሉ ቤተሰብ ሁኑ። አዲስ የሆናችሁ ደግሞ ሰብስክራይብ ላላደረጉ ጓደኞቻችሁ እየነገራችሁ ሰብስክራይብ ያድርጉ፣ እነሱም እውቀት ያገኙ። በጣም አመሰግናለሁ። ከቪዥን ቲዩቶሪያል ሼፍ ነበርኩኝ። መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ። ቻው